Fyndið. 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 Öryggi. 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 Síðan. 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 Meðan. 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 Ökumaður. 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 Heyra. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Skaða. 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 Íta. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Fyndið. Fyndið. Öryggi. Öryggi. Síðan. Síðan. Meðan. Meðan. Ökumaður. Ökumaður. Heyra. Heyra. Slaka á. Slaka á. Skaða. Skaða. Íta. Íta. Nú þegar. Nú þegar. Myrkur. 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 Leikfang. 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 Búðareigandi. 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 Smáralind. Smáralind. Smáralind.
Smáralind. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Annar. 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 Hiti. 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 Sifjaður. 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 Miðja. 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 Sár. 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 Myrkur. Myrkur. Leikfang. Leikfang. Búðareigandi. Búðareigandi. Smáralind. Smáralind. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Annar. Annar. Hiti. Hiti. Sifjaður. Sifjaður. Miðja. Miðja. Sár. Sár. Röð. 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 Tengja. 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 Herra. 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 Skíði. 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 Veggspjald. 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 Virðingu. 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 Hægur. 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 Merki. Merki.
merki merki yndislegt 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 mála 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 röð röð tengja tengja herra herra skíði skíði veggspjald veggspjald virðingu virðingu hægur hægur merki merki yndislegt yndislegt mála mála grípa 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 hugrakkur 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 ráðgáta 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 skýrsla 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 láta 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 staður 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 hringur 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 póstur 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 steikja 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 tapa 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 grípa grípa hugrakkur hugrakkur ráðgáta
Ráðgáta. Skýstla. Skýstla. Láta. Láta. Staður. Staður. Hringur. Hringur. Póstur. Póstur. Steikja. Steikja. Tapa. Tapa. Skæri. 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 Skál. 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 Ódýr. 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 Leiklist. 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 Skoðun. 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 Skáp. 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 Forseti. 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 Afsökun. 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 Velkomin. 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 Halda. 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 Skæri. Skæri. Skál. Skál. Ódýr. Ódýr. Leiklist. Leiklist. Skoðun. Skoðun. Skáp. Skáp. Forseti. Forseti. Afsökun. Afsökun. Velkomin. Velkomin. Halda. Halda.
Dæmi. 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 Skrifstofa. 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 Hlátur. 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 Miða. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Garður. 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 Beint. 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 Rigningarlegt. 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 Uppgötva. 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 Eyja. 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 Dæmi. Dæmi. Skrifstofa. Skrifstofa. Hlátur. Hlátur. Miða. Miða. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Garður. Garður. Beint. Beint. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Uppgötva. Uppgötva. Eyja. Eyja. Senda. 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 Líka. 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 Fara. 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 Bekknum. Bekknum. Bekknum.
Bekknum. Gröf. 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 Sápu. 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 Hitastig. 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 Umönnun. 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 Píanóleikari. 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 Senta. Senta. Líka. Líka. Fara. Fara. Bekknum. Bekknum. Gröf. Gröf. Sápu. Sápu. Hitastig. Hitastig. Umönnun. Umönnun. Píanóleikari. Píanóleikari. Tákn. Tákn. Rúm. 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 Framtíð. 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 Pólu. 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 Setja. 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 Sapna. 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 Þjótt. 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 Annar. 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 Einfalt. Einfalt.
Einfalt. Einfalt. Clark. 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 Frægur. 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 Rúm. Rúm. Framtíð. Framtíð. Pólu. Pólu. Setja. Setja. Sapna. Sapna. Þjótt. Þjótt. Annar. Annar. Einfalt. Einfalt. Clark. Clark. Frægur. Frægur. Vinstri. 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 Stuttermabolur. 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 Elda. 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 Benda. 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 Tannpína. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Nap. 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 Sina. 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 Ferð. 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 Reikistjarna. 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 Vinstri. Vinstri. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Elda.
Elda. Benda. Benda. Tannpína. Tannpína. Hér að framan. Hér að framan. Nafn. Nafn. Sýna. Sýna. Ferð. Ferð. Reikistjarna. Reikistjarna. Leikari. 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 Vægt. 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 Munur. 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 Móðir. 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 Minnisblaði. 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 Klippingu. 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 Himinn. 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 Sögulega. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Vel. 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 Leikari. Leikari. Vægt. Vægt. Munur. Munur. Móðir. Móðir. Minnisblaði. Minnisblaði. Klippingu. Klippingu. Himinn. Himinn. Sögulega. Sögulega. Í burtu. Í burtu. Vel. Vel.
Hava. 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 Trekki. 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 Virðast. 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 Án. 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 Snjór. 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 Dugleir. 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 Sterkur. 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 Ungfrú. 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 Fella. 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 Snjókarl. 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 Hafa. Hafa. Dreki. Dreki. Virðast. Virðast. Án. Án. Snjór. Snjór. Duglegir. Duglegir. Sterkur. Sterkur. Ungfrú. Ungfrú. Fella. Fella. Snjókarl. Snjókarl. Hrísgrjón. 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 Sjá. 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 Venjulega. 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 Hringrás. Hringrás. Hringrás.
Hringrás. Ofbeldi. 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 Karlkins. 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 Vinnur. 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 Hreinsa. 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 Neitt. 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 Leiðtogi. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Sjá. Sjá. Venjulega. Venjulega. Hringrás. Hringrás. Ofbeldi. Ofbeldi. Karlkins. Karlkins. Vinnur. Vinnur. Hreinsa. Hreinsa. Neitt. Neitt. Leiðtogi. Leiðtogi. Ennþá. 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 Muna. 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 Takk. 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 Nýtt. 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 Leven. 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 Ökutæki. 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 Þurrt. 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 Hérna. Hérna.
Hérna. Hérna. Fötu. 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 Skýjað. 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 Ennþá. Ennþá. Muna. Muna. Takk. Takk. Nýtt. Nýtt. Lifun. Lifun. Ökutæki. Ökutæki. Þurrt. Þurrt. Hérna. Hérna. Fötu. Fötu. Skýjað. Skýjað. Próf. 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 Sett. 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 Gerast. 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 Athuga. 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 Þrettón. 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 Gott. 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 Engin. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Listamaður. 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 Leið. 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 Próf. Próf. Sett. Sett. Gerast.
Gerast. Athuga. Athuga. 13. 13. Gott. Gott. Engin. Engin. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Listamaður. Listamaður. Leið. Leið. Sólríka. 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 Borga. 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 Upp. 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 Hækkaði. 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 Ávaði. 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 Vekkur. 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 Aftur. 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 Bróðir. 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 Hamborgari. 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 Þjónusta. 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 Sólríka. Sólríka. Borga. Borga. Upp. Upp. Hækkaði. Hækkaði. Ávaði. Ávaði. Vekkur. Vekkur. Aftur. Aftur. Bróðir. Bróðir. Hamborgari. Hamborgari. Þjónusta. Þjónusta.
Och. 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 Erfitt. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Kalt. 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 Fótur. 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 Ástæða. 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 Hæ. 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 Free. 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 Finst. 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 Gult. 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 Och. Och. Erfitt. Erfitt. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Kalt. Kalt. Fótur. Fótur. Ástæða. Ástæða. Hæ. Hæ. Frí. Frí. Finnst. Finnst. Gult. Gult. Fjarverandi. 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 Uppáhalds. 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 Klassískur. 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 Hálsi. Hálsi. Hálsi.
Hálsi. Saman. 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 Kjóll. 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 Samskipti. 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 Gráta. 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 Umdæmi. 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 Fyrir. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Uppáhalds. Uppáhalds. Klassískur. Klassískur. Hálsi. Hálsi. Saman. Saman. Kjóll. Kjóll. Samskipti. Samskipti. Gráta. Gráta. Umdæmi. Umdæmi. Fyrir. Fyrir. Dropi. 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 Skokka. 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 Hunang. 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 Frá. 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 Drottning. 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 Þörf. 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 Erlendum. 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 Klárt. Klárt.
Klárt. Klárt. Endurvinna. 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 Pressa. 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 Dropi. Dropi. Skokka. Skokka. Hunang. Hunang. Frá. Frá. Drottning. Drottning. Þörf. Þörf. Erlendum. Erlendum. Klárt. Klárt. Endurvinna. Endurvinna. Pressa. Pressa. Stór. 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 Framundan. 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 Fæða. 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 Blokk. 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 Guð. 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 Undarlegt. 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 Halló. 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 Trúa. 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 Internetið. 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 Flytja. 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 Stór. Stór. Framundan. Framundan. Fæða.
Fæða. Blokk. Blokk. Guð. Guð. Undarlegt. Undarlegt. Halló. Halló. Trúa. Trúa. Internetið. Internetið. Flytja. Flytja. Blæs. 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 Vísindi. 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 Atburður. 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 Borg. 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 Morgun. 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 Snjallt. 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 Viðskipti. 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 Stað. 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 Ferðast. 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 Dagatal. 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 Blæs. Blæs. Vísindi. Vísindi. Atburður. Atburður. Borg. Borg. Morgun. Morgun. Snjallt. Snjallt. Viðskipti. Viðskipti. Stað. Stað. Ferðast. Ferðast. Dagatal. Dagatal.
Eiga. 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 Hlið. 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 Magaverkur. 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 Ljós. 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 Leita. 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 Staða. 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 Veiði. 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 Ég. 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 Forrit. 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 Lögfræðingur. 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 Eiga. Eiga. Hlið. Hlið. Magaverkur. Magaverkur. Ljós. Ljós. Leita. Leita. Staða. Staða. Veiði. Veiði. Ég. Ég. Forrit. Forrit. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Járnbraut. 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 Bardagi. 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 Verslun. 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 Málið. Málið. Málið.
Málið. Leikstjóri. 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 Krakki. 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 Engill. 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 Aðal. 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 Borð. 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 Alvöru. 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 Járnbraut. Járnbraut. Bardagi. Bardagi. Verslun. Verslun. Málið. Málið. Leikstjóri. Leikstjóri. Krakki. Krakki. Engill. Engill. Aðal. Aðal. Borð. Borð. Alvöru. Alvöru. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Stundum. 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 Prósent. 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 Para. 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 Fast. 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 Góður. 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 Veður. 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 Hort. Hort.
Hort. Hort. Miði. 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 Umhverfi. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Stundum. Stundum. Prósent. Prósent. Bara. Bara. Fast. Fast. Góður. Góður. Veður. Veður. Horn. Horn. Miði. Miði. Umhverfi. Umhverfi. Þoka. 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 Brút. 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 Lána. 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 Klúpurinn. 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 Berg. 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 Húsbóndi. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Örugt. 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 Snofi. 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 Hestur. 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 Þoka. Þoka. Brút. Brút. Lána.
Lána. Klúpurinn. Klúpurinn. Berg. Berg. Húsbóndi. Húsbóndi. Fara framhjá. Fara framhjá. Örugt. Örugt. Snofi. Snofi. Hestur. Hestur. Kaka. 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 Flugtrega. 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 Lily. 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 Hilsa. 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 Hvernig. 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 Heil. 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 Skilaboð. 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 Ríkur. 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 Breyting. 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 Ljóð. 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 Kaka. Kaka. Flugtrega. Flugtrega. Lily. Lily. Heilsa. Heilsa. Hvernig. Hvernig. Heil. Heil. Skilaboð. Skilaboð. Ríkur. Ríkur. Breyting. Breyting. Ljóð. Ljóð.
Hált. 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 Verða. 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 Sapp. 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 Teiknimynd. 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 Fljóta. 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 Rannsók. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Virkni. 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 Kasta. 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 Sjón. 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 Hált. Hált. Verða. Verða. Sapp. Sapp. Teiknimynd. Teiknimynd. Fljóta. Fljóta. Rannsók. Rannsók. Benda til. Benda til. Virkni. Virkni. Kasta. Kasta. Sjón. Sjón. Máltíð. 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 Kort. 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 Dýr. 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 Flugvél. Flugvél. Flugvél.
Flugvél. Asia. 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 Skoðunarferðir. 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 Fátækur. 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 Úti. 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 Upplýsingar. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Máltíð. Máltíð. Korn. Korn. Flugvél. Flugvél. Asia. Asia. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Fátækur. Fátækur. Úti. Úti. Upplýsingar. Upplýsingar. Draga frá. Draga frá. Hundur. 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 Eigandi. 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 Spurning. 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 Einmana. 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 Heiðarlegur. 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 Vinsæll. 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 Efni. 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 Póstkort. Póstkort.
Postkort. Postkort. Rafræn. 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 Ótrúlegt. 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 Hundur. Hundur. Eigandi. Eigandi. Spurning. Spurning. Einmana. Einmana. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Vinsæll. Vinsæll. Efni. Efni. Póstkort. Póstkort. Rafræn. Rafræn. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Peninga. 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 Tre. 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 Gott. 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 Mikilvægt. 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 Tannlæknir. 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 Stemma. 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 Banani. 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 Hlusta. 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 Mjúkt. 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 Áfall. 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 Peninga. Peninga. Tré. Tré. Gott.
Gott. Mikilvægt. Mikilvægt. Tannlæknir. Tannlæknir. Stemma. Stemma. Banani. Banani. Hlusta. Hlusta. Mjúkt. Mjúkt. Áfall. Áfall. Skordýr. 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 Betla. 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 Planta. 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 Viltur. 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 Allir. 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 Tungl. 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 Töfl. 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 Fættur. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Bardagamaður. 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 Skordýr. Skordýr. Betla. Betla. Planta. Planta. Viltur. Viltur. Allir. Allir. Tungl. Tungl. Töflu. Töflu. Fættur. Fættur. Finna upp. Finna upp. Bardagamaður. Bardagamaður.
Jörð. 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 Era. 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 Langt. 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 Staðreynd. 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 Koma. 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 Ský. Ský. Ski. Ski. Blár. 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 Réttgirningur. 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 Fast. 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 Picking. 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 Jörð. Jörð. Era. Era. Langt. Langt. Staðreynd. Staðreynd. Koma. Koma. Ský. Ský. Blár. Blár. Réttgirningur. Réttgirningur. Fast. Fast. Bygging. Bygging. Hvísla. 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 Heilbrigt. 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 Vegur. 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 Passa. Passa. Passa.
Passa. Nótt. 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 Rafmagns. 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 Höfuðborg. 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 Markmið. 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 Eldur. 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 Bjóða. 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 Kvísla. Kvísla. Heilbrigt. Heilbrigt. Vegur. Vegur. Passa. Passa. Nótt. Nótt. Rafmagns. Rafmagns. Höfuðborg. Höfuðborg. Markmið. Markmið. Eldur. Eldur. Bjóða. Bjóða. Veikur. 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 Verkfræðingur. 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 Byggja. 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 Hrista. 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 Leika. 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 Forritari. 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 Drykkur. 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 Hjálm. Hjálm.
Hjálm. Hjálm. Gleyma. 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 Sérstakt. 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 Veikur. Veikur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Byggja. Byggja. Hrista. Hrista. Leika. Leika. Forritari. Forritari. Drykkur. Drykkur. Hjálm. Hjálm. Gleyma. Gleyma. Sérstakt. Sérstakt. Bókasafn. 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 Flugmaður. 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 Stoltur. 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 Leyndarmál. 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 Sjampó. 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 Fljótur. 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 Umferð. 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 Heppni. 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 Framan. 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 Fáir. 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 Bókasafn. Bókasafn. Flugmaður. Flugmaður. Stoltur.
Stoltur. Leyndarmál. Leyndarmál. Sjampó. Sjampó. Fljótur. Fljótur. Umferð. Umferð. Heppni. Heppni. Framan. Framan. Fáir. Fáir. Sólskin. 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 Veltu. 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 Vara. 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 Fortíð. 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 Sjálfboðaliði. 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 Ásamt. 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 Kirkja. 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 Ráðleggja. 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 Kalkútt. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Sólskin. Sólskin. Veltu. Veltu. Vara. Vara. Fortíð. Fortíð. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Ásamt. Ásamt. Kirkja. Kirkja. Ráðleggja. Ráðleggja. Kalkútt. Kalkútt. Í gegnum. Í gegnum.
Vísindamaður. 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 Brenna. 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 Selja. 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 Hoppa. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vera. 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 Rúta. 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 Flýja. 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 Hlaupandi. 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 Tígristýr. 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 Vísindamaður. Vísindamaður. Brenna. Brenna. Selja. Selja. Hoppa. Hoppa. Vegna þess að. Vegna þess að. Vera. Vera. Rúta. Rúta. Flýja. Flýja. Hlaupandi. Hlaupandi. Tígristýr. Tígristýr. Kynna. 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 Hættulegt. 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 Lexia. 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 Náttúran. Náttúran. Náttúran.
Náttúran. Björt. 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 Ná. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Lif. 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 Hjarta. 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 Vondur. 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 Kynna. Kynna. Hættulegt. Hættulegt. Lexía. Lexía. Náttúran. Náttúran. Björt. Björt. Ná. Ná. Í kvöld. Í kvöld. Lif. Lif. Hjarta. Hjarta. Vondur. Vondur. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Plast. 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 Eðli. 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 Hala. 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 Hermaður. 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 Þóku. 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 Banka. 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 Dýrst. Dýrst.
Dýrst. Dýrst. Bí. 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 Neður. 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 Á meðan. Á meðan. Plast. Plast. Eðli. Eðli. Hala. Hala. Hermaður. Hermaður. Þóku. Þóku. Banka. Banka. Dýrst. Dýrst. Bí. Bí. Neður. Neður. Lá. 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 Menga. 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 Í. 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 Hvítur. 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 Hlaupari. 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 Hlíða. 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 Heppin. Heppin. Happen. Happen. Stærð. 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 Sem. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Lá. Lá. Menga. Menga. Í.
Í. Hvítur. Hvítur. Hlaupari. Hlaupari. Hlýða. Hlýða. Heppin. Heppin. Stærð. Stærð. Sem. Sem. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Mistakast. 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 Markaður. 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 Bolti. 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 Sjónauki. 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 Við. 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 Til. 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 Smellur. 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 Fein. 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 Vegabréf. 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 Æðislegt. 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 Mistakast. Mistakast. Markaður. Markaður. Bolti. Bolti. Sjónauki. Sjónauki. Við. Við. Til. Til. Smellur. Smellur. Fein. Fein. Vegabréf. Vegabréf. Æðislegt. Æðislegt.
Vinna. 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 Vista. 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 Þú. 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 Fullur. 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 Hætt. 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 Kona. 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 Reykur. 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 Sammála. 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 Súpa. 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 Hratt. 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 Vinna. Vinna. Vista. Vista. Þú. Þú. Fullur. Fullur. Hætt. Hætt. Kona. Kona. Reykur. Reykur. Sammála. Sammála. Súpa. Súpa. Hratt. Hratt.